Dans l'Égypte antique, là où les temples se dressent sous le soleil brûlant, une figure mystérieuse se dessine. C'est Bastet, la déesse chat. Derrière son regard doux et sa silhouette féline, elle incarne une puissance redoutable. Son mythe fascine, car il mêle douceur et férocité, protection et justice. Aux origines, Bastet n'était pas la déesse affectueuse des chats domestiques. Elle était connue sous le nom de Past. Son apparence était bien plus redoutable. Elle portait la tête d'une lionne, symbole de force et de combat. Associée au dieu Ré, elle incarnait la puissance solaire. Pat était une déesse guerrière. Elle protégeait le pharaon et le peuple contre les ennemis et le chaos. Ses griffes étaient redoutables, capables de déchiqueter les forces des ténèbres. Avec le temps, l'image de Bastet changea. Sous l'Empire moyen et le Nouvel Empire, elle adopta l'apparence d'une chatte gracieuse. Elle devint plus douce, plus proche des foyers. Cette transformation reflète l'évolution des croyances et des sociétés. Le chat, alors animal domestique, devint un symbole sacré. Bastet incarna la protection du foyer, la fertilité, la joie et la musique. Mais Bastet n'a jamais abandonné son courage. Dans les légendes, elle affronte le serpent géant Apophis. Ce monstre menaçait chaque nuit le dieu Ré. Il voulait avaler le soleil et plonger le monde dans les ténèbres. Une scène retrouvée sur une tombe à Thèbes montre Bastet terrassant Apophis. Elle défend le cycle du soleil, garantissant la lumière et la vie. Ce récit rappelle sa nature protectrice et puissante. Le cœur du culte de Bastet se trouvait à Bubastis, dans le delta du Nil. C'est là qu'on éleva un temple magnifique en son honneur. Chaque année, un grand festival rassemblait des milliers de pèlerins. Hérodote, historien grec, raconte que les festivités étaient grandioses. Musique, danse, processions et banquets rythmaient ces jours sacrés. Le culte de Bastet s'étendit ensuite dans toute l'Égypte jusqu'à Thèbes et Héliopolis. Les Égyptiens voyaient, dans le chat domestique, une manifestation vivante de Bastet. Ces félins étaient adorés. Ils portaient des colliers ornés, parfois même des bijoux en or et en pierres précieuses. Dans les palais royaux, certains chats partageaient les repas du pharaon. Quand un chat mourait, la maison entière portait le deuil. On se rasait les sourcils en signe de respect. Les archéologues ont découvert des nécropoles de chats momifiés. À Bubastis, mais aussi à Saqqara et ailleurs. Ces milliers de chats témoignent de la place sacrée du félin dans la culture égyptienne. Momifier un chat, c'était honorer Bastet et s'assurer de sa protection dans l'au-delà. Bastet n'était pas seulement une gardienne. Elle était aussi associée à la musique, à la danse et aux festivités. Les Égyptiens l'invoquaient pour protéger leur maison et célébrer la vie. Dans ces temples, on organisait des rituels joyeux. Les prêtresses dansaient, les musiciens jouaient des harpes et des tambourins. On offrait des fleurs, du vin et des parfums. Certains textes anciens parlent que de rites plus mystérieux, parfois réservés à des initiés. Des prêtres portaient des masques de chat et exécutaient des rituels secrets dans les cryptes des temples. Ces rites visaient à invoquer Bastet pour des bénédictions spéciales, mais aussi pour se protéger des forces obscures. Aujourd'hui, Bastet continue de fasciner. On retrouve son image sur des bijoux, des tatouages et des œuvres d'art. Elle symbolise le féminin sacré, la protection, mais aussi la liberté et la résilience. Les chats, dans le monde entier, gardent une part de ce mystère. Leur regard énigmatique rappelle la déesse féline de l'Égypte ancienne.